no, no qaub peb noj na. Tus no kub, tus no na, kub thiab tuav tau qaub los thiab yuav qab li cas na. Tshiab tshiab xws li. Thab plaws. Tshais tau, npaj tuav tam sim no. Neb qhuas pob qhuas na no, kitchen. Chicken, chicken, os. Leej twg xav noj qaub tuaj, tuaj rau no tuav. Tej no npe hu kub, hu kub, peb lub tis hu poj qais na. Tab sis lawv, koj tsis tau tiv tas hov ntawd, lawv mus hauv ntawm thoob ib na. Dos, dos. Ua, thov koj tuaj sab pem no, koj thiaj tsis dub tawv thov. Pais, tuaj sab pem. Cov qaub tsis dawb, cov qaub tsis dub. Hlais cov no, suav tso. Ne, loj no pub no. Tau los pheej thib puas. Dub dub thiab ntxim qab. Tsis qab tsis tau ntxiv rau. Thaiv no yeej qab heev. Noj phiab ko lawm yom. Peb tsev, peb tsev na. Dej na. Noj kaus saib. Saib, noj qaub. Noj xwb niam, peb sawv noj. Noj tas kuv, noj tas no hais kom lawv ntsaig. Nej ntsaig mov yog.